Һаумыһығыҙ! Сәләм каналы эфирын Аҡъяр телевидениеһының яңылыҡтар сығарылышы дауам итә. Райондың һуңғы хәл-ваҡиғалары менән һеҙҙе беҙҙең ижади төркөм һәм мин, Гөлназ Ибраһимова, таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Мәмбәттә иҫтәлекле таҡтаташ асылды. Тәбиғи янғындар дауам итә. Районда юл фажиғәләре һаны артып бара. 3 августа бөтә донъя ҡарбуз көнө билдәләнде. Хәйбулла районы Мәмбәт ауылында оҙаҡ йылдар сәркәтип, аҙаҡ механизатор һәм педагог Рәхимйән Хәсәновты күптәр белә. Тыуған ауылының үткәненә тос өлөш индергән, фиҙаҡәр хеҙмәте, лайыҡлы тормош юлы менән ауылдаштары, райондаштары араһында абруй ҡаҙанған ил ағаһы иҫтәлегенә ошо көндәрҙә таҡтаташ асылды. Был тантанаға хәбәрсебеҙ Зөһрә Рәхимова барып ҡайтты. Рәхимйән Хәсәновты район халҡы эшсән, иле ере өсөн янып торған кеше булараҡ иҫләй. Һәм бөгөн дә таҡтаташ асыу тантанаһына ҡорҙаштары Мәмбәт ауылы халҡы дәррәү йыйылған. Ҡунаҡтарҙың йөҙөндә ауылдашы өсөн ғорурлыҡ, ҡыуаныс сағыла. Беҙ бөгөн шундай матур сараға йыйындыҡ. Уға таҡтаташ асабыҙ, Алла бирһә. Бына киләсәккә балаларға үрнәк булып ҡалһын тип күптән йыйына инде. Бына бөтәһе бергәләшеп, уйлашып шулай асырға булдыҡ инде. Ағайым бик егәрле кеше булды ул, эшсән булды. Һуғыш ваҡытында тылда ныҡ хеҙмәт итте бит инде. Фермала ла эшләне ул, механизатор да булды. Бөтә эшкә лә өлгөр булды ул. Сарала район хакимиәте башлығының урынбаҫары Роза Рәсембәтова, мәғариф хеҙмәт ветераны Айҙар Ҡоҙабаев, ауыл хакимиәте башлығы Ришат Мәмбәтов, Мәмбәт ауылы ағинәйҙәр ҡоро, урындағы халыҡ ҡатнашты. Таҡтаташты асыу хоҡуғы Роза Рәсембәтова менән Айҙар Ҡоҙабаевҡа һәм Ришат Мәмбәтовҡа тапшырылды. Бөгөнгө көндә уның соратниктары булып иҫән ҡалғандарҙан Хусайнов Ахмат Ағзамович, Арыслан Орабат Мутугулович, Аллабирҙин Ғибад Зайдулович, Байгабулова Йомабикә Махьяновна һәм һеҙҙең фәҡирегеҙ мин генә тороп ҡалдыҡ инде. Бына беҙ ошо комсомолецтар Мәмбәт ауылы халҡына беҙҙең комсомол иптәшебеҙҙең исемен мәңгеләштергән өсөн бик шатбыҙ, үҙебеҙҙең рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Таҡтаташ асыу хөрмәтенә ҡыуанып, шатланып килдем. Рәхмәт администрацияға, уның иптәштәренә, туғандарына ошолайтып уның эшен хөрмәт күрһәтеп мәңгеләштергән өсөн. Беҙ аны белән йәштән бергә эшләнек, комсомолда ла, партия ойошмаһы органдарында ла оҙаҡ йылдар бергә эшләнек. Икебеҙ ҙә аҙаҡтан хаҡлы ялға сыҡҡас, дин юлына күстек, мәсеткә йөрөнөк, халыҡ араһында өгөт-нәсихәт үткәрҙек. Совет заманы осоро кешеләренең хәтерендә Рәхимйән Хәсәновтың сиҙәм ерҙәрен үҙләштереүҙәге батырлыҡтары һаҡланып ҡалған. Хәйбулла районында ғына 70 000 гектар сиҙәм ерҙәре үҙләштерелә. Күрһәткән тырышлығы, әүҙемлеге өсөн 1957 йылда Рәхимйән Хәсәнов район, һуңынан республика конференцияһына делегат итеп һайлана. Артабан инде республика исеменән Мәскәүҙә үткән ВЛКСМ-дың 13-нсө съездында делегат булараҡ ҡатнаша. Был беҙҙең өсөн бик ҡыуаныслы ваҡиға. Ул ысынлап та быға лайыҡ, сөнки ул ғүмер буйы бөтә йәнен тәнен биреп совхозда эшләгән кеше. Ҡатыны Рәмзиә апай менән матур итеп донъя көттөләр, матур балалар тәрбиәләнеләр һәм бөтә кеше өсөн өлгө булдылар. Бына ысынлап та был ҡыуаныслы ваҡиға. Бына бөтәһе лә күреп торһон бында ниндәй кеше йәшәгәнен. Хөкүмәт эшендә генә үрнәк алырлыҡ түгел, ә өлгөлө ғаилә башлығы, яҡшы атай итеп иҫкә алалар яҡындары. Балалары әле булһа ла ата нигеҙен һыуытмай, йорттоң ҡотон ебәрмәй, бергә татыу итеп тормош көтәләр. Беҙ ғаиләлә 3 бала, ҡустым, Фәнис һәм һеңлем Зәниә бар. Атайым тураһында иҫләһәм, һәр ваҡыт ғорурланып, уның матур сифаттарына һоҡланып иҫкә алам. Минең шундай атайым хеҙмәтсән, эшлекле, бөтөн яҡтан да дан килгән атайым менән хаҡлы рәүештә ғорурлана алам. Атайым беҙҙе бәләкәй саҡтан бик матур итеп тәрбиә бирҙе. Йоҡлағанда әкиәттәр һөйләп йоҡлатты. Уның юғары белеме ла 7 класс белем менән генә булһа ла беҙгә бик матур тәрбиә биргәнен хәҙер ҙә һоҡланып иҫкә алам. Өлкәнәйгә лә атайым дин юлына баҫты, мәсеттәрҙән ҡалман, йома көндәре һәр ваҡыт мәсеттә булды. Ауылы өсөн ул бик тырышты. Ғүмер буйы халҡына, милләтенә хеҙмәт итеп, тынғыһыҙ хеҙмәтенән ләззәт, ҡыуаныс табып йәшәүсе, төрлө өлкәләрҙә эшләп тыуған еребеҙҙең данын арттырыуға тос өлөш индереүсе, яҙмыштары менән беҙгә үрнәк булған Рәхимйән Шәкирйән улы райондаштары тарафынан оло хөрмәткә, хәтергә эйә. Башҡорт халҡының арҙаҡлы улы Рәхимйән Хәсәнов 2019 йылдың март айында вафат була. Зөһрә Рәхимова, Руслан Тауылбаев, Венер Тулубаев, яңылыҡтар хеҙмәте. Көндәрҙең эҫе һәм ҡоро тороуы сәбәпле райондың урмандары һәм яландарында янғындар дауам итә. Бөгөнгө көндә Ивановка һәм Әбеш ауыл биләмәләрендә урмандар яна. Көслө янғын 10-ға яҡын гектарға таралып, бөткән бәләкәй Әбеш ауылына, шулай уҡ күрше Ейәнсура районы сиктәренә тиклем етә. Янғын һүндереүгә урман хужалығы эшселәре, янғын һүндереү бригадалары, урындағы халыҡ һәм ирекмәндәр, бөтәһе 40-ҡа яҡын кеше йәлеп ителә. Атайымдың времянкаһы ултыра ине, башҡортса әйткәндә, усаҡлыҡ, үтәғас, ул да янды, теге яҡта мунсаһы ултыра ине, ул да янды, бына хәҙер юҡ. Бына үҙем эшләгән ваҡытта ошо ғына нимә ҡалды инде. Бына бөтөн ҙур уттың уртаһында нисектер тороп ҡалған. Мин әйтәм, Хоҙай аралағандыр тейем инде аны. Шулай уҡ ярҙамға район үҙәгенән ойошма һәм учреждениелар вәкилдәре, күрше Йылайыр, Ейәнсура райондарынан сылбырлы тәгәрмәсле трактор һәм янғын һүндереү машиналары килә. Башҡортостандың ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитетынан һәм урман хужалығы министрлығынан тейешенсә ярҙам күрһәтелеп тора. Районыбыҙҙа көндән-көн юл фажиғәләре һаны артып бара. Йыл башынан бөтәһе 130 авария теркәлгән, унда 5 кеше һәләк булған, 15-е төрлө ауырлыҡтағы тән йәрәхәттәре алған. Шуныһы аяныслы, авария ойоштороусылар йә иҫерек, йә һаҡланыу ҡағиҙәләрен дөрөҫ үтмәүселәр, йә таныҡлыҡһыҙ үҫмер килеш руль артына ултырған водителдәр булыуы. Башҡортостан юл фажиғәләре буйынса илдә 3-нсө урында тора. Йыл башынан республикала бөтәһе 1005 авария теркәлгән. Уның 300-ө бәлиғ булмаған балалар ҡатнашлығында ойошторолған. Уларҙа 12 кеше һәләк булған. 246-һы төрлө ауырлыҡтағы тән йәрәхәттәре алған. 7 юл һәләкәтендә хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәмәү һәм ҡайыш таҡмау арҡаһында 11 баланың ғүмере өҙөлгән. Бәлиғ булмағандар ҡатнашлығындағы юл фажиғәләре беҙҙең районда ла йыш теркәлә. Меня остановили на основании того, что я забыл дома шлем. 16 лет, права получил. Ехал без шлема, получается. Без крепления дома остался, вот. Смог одеть. А так одеваешь? Так одеваю, да. Үткән айҙа районыбыҙҙы дер ҡалтыратҡан тағы ла бер юл фажиғәһе булып үтә. Юлдыбай Аҡъяр Сара юлының 58-нсе саҡрымында Шкода Октавия автомобиле менән идара итеүсе 19 йәшлек водитель үҙе хәрәкәт иткән йүнәлештә барған Иж Планета мотоциклына төкөй. 24 йәшлек мотоцикл водителе һәм уның 20 йәшлек пассажиры алынған йәрәхәттәрҙән урында вафат була. Мотоцикл водителенең таныҡлығы булмауы билдәле, шулай уҡ һәләк булыусыларҙың мотошлемдары булмаған. Шкода водителе әйтеүенсә, мотоциклдың артҡы фонаре янмаған. На сегодняшний день на территории Хайбуллинского района 2021 года с начала года зарегистрировано 4 дорожно-транспортных происшествия с участием мотоциклистов, в которых двое получили телесные повреждения, двое погибших. Самому младшему водителю мотоциклиста было 13 лет, который управлял транспортным средством и совершил дорожно-транспортное происшествие, в результате которого он получил телесные повреждения. В основном многие водители данного транспортного средства управляют без водительского удостоверения и пренебрегают защитными средствами, шлемами, и также в темное время суток не пользуются специально светоотражающими элементами, перевозят на заднем сиденье автомобиля пассажиров, которые тоже также не защищены средствами защиты. Районыбыҙҙа ошо аҙнала 2 август көнө киске сәғәт 11-дә тағы ла бер үлемесле юл фажиғәһе теркәлде. Салауат Юлаев проспекты буйынса ҙур тиҙлек менән хәрәкәт итеүсе 28 йәшлек водитель 27 йәшлек йәйәүлегә төкөгән. Егеттең кейемендә яҡтылыҡ сағылдырыусы элементтар булмаған һәм ул кәрәкмәгән ерҙән юл аша сығып барған. Йәйәүле ауыр тән йәрәхәттәре менән ауыл дауаханаһына оҙатылған, күп тә тормай һәләк булған. Ә водителгә килгәндә тикшереүҙәр буйынса уның ҡанында 0,439 мл литр алкоголь тапҡандар һәм уның быға тиклем дә иҫерек килеш руль артында йөрөүе билдәле. Һуңғы йылдарҙа төрлө транспорт сараларында йөрөүселәр һаны күпкә артты, йәше лә, ҡарты ла руль артында. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, уларҙың күбеһе хәүефһеҙлек сараларын үтәмәй, тиҙлек режимына иғтибар итмәй. Шуның һөҙөмтәһендә юл фажиғәләре һаны арта ла инде. Әлбиттә, водителде генә ғәйепләү ярамай. Күп осраҡта йәйәүлеләрҙең дә тейеш түгел ерҙән үтеүҙәре, яҡтылыҡ сағылдырыусы элементтар булмауы ла юл фажиғәһенә эҙемтә булып тора. Юл хәрәкәтендә һәр кемдең дә яуаплы булыуын күҙ уңында тоторға кәрәк. Зөһрә Рәхимова, Руслан Таулбаев, Венер Тулубаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. 3 августа бөтә донъяла ҡарбуз көнө билдәләнде. Был татлы еләктең тыуған ере булып Африка һанала. Рәсәйгә ул Индиянан 13 быуатта килгән тип һанала. Ҡарбуз байрамы Америкала 20 быуаттың 20 йылдарында барлыҡҡа килә. Халыҡ араһында уны тиҙлеккә ашау буйынса бәйгеләр ҙә ойошторола. Тулыраҡ киләһе материалда. Август йәй миҙгеленең иң тәмле айы тип әйтһәк, бер ҙә хата булмаҫ. Сөнки был айҙа ҡыҙарып алмалар бешә, күп кенә йәшелсәләр өлгөрә, ҡарбуз менән ҡауын да тап ошо ваҡытта күпләп һатыла башлай. Ҡарбузға битараф булған кеше һирәктер, был татлы емеш һәр кемгә лә оҡшай. Аҡъяр ауылы халҡы менән ошо турала бәләкәй генә һорау-яуап үткәрҙек. Арбуз яратаһығыҙмы? Эйе, яратабыҙ арбуз. Тағы ла? Һеҙ генә яратаһығыҙмы? Юҡ, балаларыбыҙ ҙа, оноҡтарыбыҙ ҙа. Ә бына беҙҙең районда үҫтереп була микән, нисек уйлайһығыҙ? Булалар тейем. Ну, һор булмай. Үҫтереп ҡарағанығыҙ юҡмы? Юҡ, былай ҡарағаным юҡ. Беҙҙә өлгөрмәй. Бына Аҡъяр тирәһендә үҫтерәләр. Яратаһыңмы? Эйе. Йыш ашайһығыҙмы ҡарбуз? А? Ҡарбуҙҙы йыш ашайһығыҙмы? Эйе. Ә ҡарбуз менән ҡауын, дыня араһында һин ҡайныһын һайлар инең? Арбузды. Витаминдарға бай, татлы еләкте нисек дөрөҫ һайларға, ҡулланырға һәм һаулығыңа зыян килтермәҫкә. Ҡарбуз һәм хуш еҫле ҡауын йәнә баҙар, магазин кәштәләрен тултырҙы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, тап ошо мәлдә баҡса культуралары менән ағыуланған осраҡтар ҙа күбәйә. Һайлай белергә кәрәк, ти белгестәр. Ә нисек табырға һуң иң татлы һәм файҙалы емеште? Ҡарбуз ябай еләк түгел, уны һатып алыу лотерея уйнауға тиң. Әгәр үҙегеҙҙең оҫталығыҙ етмәй икән, белгестәргә кәңәш итегеҙ. При покупке арбузы надо, во-первых, внимание обращать, вот желтое пятно. Еще вот он должен чуть-чуть звенить. Вот. Вот это спелый арбуз? Да, спелый, красный, сочный. Угу. У нас очень вкусные арбузы. Откуда привозите? Солилецка. Из Солилецка привозим. Татлы еләкте юл буйҙарынан законһыҙ сауҙа итеү нөктәләренән алыу тыйыла. Баҙарҙа йә магазинда һатылған сертификатлы баҡса культураларын шикләнмәй ашарға мөмкин. Химик матдәләренән зарарланмаған ҡарбуз ашайым тиһәң, уны баҡсала ла үҫтерергә мөмкин. Ә беҙҙең тәбиғәт шарттарында ул бешеп өлгөрәме? Ошо хаҡта Рәшиҙә инәй һөйләп үтер. Йәш ваҡытта, нимә эшләгән ваҡытта карбуз үҫтерә торғайным. Нимә, әйе, улар бик ҙур, хәҙерге карбуз һымаҡ, нимә бик ҙур булманы, нимә уртаса ғына булды, тәмле булды. Нимән алаһың да карбузы ошай тип ике яғынан һығып ҡарайһың да, ул бешкән булһа, уның башлары ике яғы ла нимә һулаған була. Нимә шул ваҡытта алһаң, улар эсенән дә бешкән була, бик арыу була, рәхәтләнеп ашайбыҙ. Ҡарбуз ҡауын өлгөргән миҙгел август-сентябрь айҙарына тура килә. 90% һыуҙан торған гигант еләкте йыш ҡына химикаттар менән тултыралар. Яһалма ҡыҙартыу осраҡтары ла теркәлә. Үҫтергәндә химик матдәләр күп ҡулланылһа ла ҡарбуз ҙур, матур, ҡыҙыл, әммә зарарлы буласаҡ. Еләктә химик матдәләрҙең күплеген ябай ғына ысул менән тикшереп ҡарарға мөмкин. Бер стакан һыуға 1-2 ҡала ҡарбуз иҙмәһе һалабыҙ. Һыу шунда уҡ ҡыҙғылт алһыу төҫкә инһә, ҡарбузда химикаттар күп икәнде аңлата. Әгәр һыу төҫөн үҙгәртмәй, бер аҙ томаланһа, еләкте ҡурҡмай ашарға ярай. Ҡарбуз оҙаҡ һаҡлана торған еләк. Һаҡлағысҡа дөрөҫ урынлаштырһағыҙ, ул һеҙҙе яңы йыл табынында ла хуш еҫе һәм татлы тәме менән ҡыуандырыр. Зөһрә Рәхимова, Руслан Таулбаев, Венер Тулубаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Хәйерле ял көндәре теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ. Үҙебеҙҙең донорҙарға мин вакцинация эшләргә тәҡдим итер инем. Сөнки вакцинация ул үҙең генә түгел, эргәһендәге булған барлыҡ кешеләрҙе, үҙеңдең ғаиләңде, балаларыңды, ата-әсәләреңде лә һаҡлауға бурыс итеп тора бит инде. Шуға әгәр ҙә донорҙар вакцина менән килә икән, беҙ уларҙы ҡуш ҡуллап алабыҙ һәм улар беҙгә хәүеф янамай, бөтөнләй ҡурҡыу кәрәкмәй. Әгәр ҙә беҙ күмәкләп ошо вакцинаға ҡаршы тормай ғына матур итеп һәр беребеҙ вакцина эшләй икән, беҙ ошо вирусты ошо ысул менән генә еңергә тип уйлайбыҙ.